ГъайбикӀули саби МахӀячкъала. Салам, ахӀерти гьалмагъуни. ИшбархӀи майла 29, талат бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли Дагъиста дазу балтахъуси учреждение акӀахъубла 100 дус дикнилис хасбарибси балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб. Балбуц Каспийск шагьарлизиб дураберкӀибсири. Чула байрамличил дазу балтахъанти мубаракбарес балбуцличи бакӀилри республикала правительствола председательла заместительла къуллукъуни дузахъуси Рамазан Жафаров, Дагъиста низам-кьяйда далтахъути органтала ва мер-мусали сунечи баахъути руководительти, Россияла Федерацияла урехи хӀебирахъуси службала управлениела Дагъиста ветерантала советла председатель ГӀямар МуртузагӀялиев ва цархӀилтира. Балбуцла бекӀлибиубси бутӀа ибхьули, гӀяхӀлани гьала-гьала дазу балтахъанти игитунас деза бикӀуси памятникла гьала вавнала халуби кадихьибтири. Илдани Россияла урехи хӀебирахъуси федеральная службала Дагъиста дазула музейра хӀербарибсири, сабира сагати оборудованиеличил ва гьаркья техникаличил гӀеббуцибси. ГӀур дазу балтахъантала гӀяхӀлала ва ветерантала гьалав мубаракла дугьбачил гъайухъунсири республикала дазу балтахъантала службала начальник Алексей Буеров. Илини мягӀничебси анцӀбукьличил, дазу балтахъантала служба акӀахъубла 100 дус дикниличил лебилра ветеранти ва ишбархӀилизибра асилли къуллукъбирути дазу балтахъанти уркӀи-уркӀилабад мубаракбариб. Сунела мубараклизиб Буеровли буриб, ВатӀанна дазу балтахъантала санигӀят лерилра замунтазиб уркӀи чӀумати бургъантала санигӀятлизи буйгӀусири или. Алексей Буеровли балбуцличи цалабикибтала гьалаб илкьяйдали Россияла ФСБ-ла директор Александр Бортниковла мубаракла кагъарра белчӀунсири. ГӀур балбуцла бутӀакьянчибани чула къуллукъуни тамандирули алхунти юлдашунала хӀурматлис 1 минутла лехӀдеш багьахъурсири. Сунела яргалис гъайухъунси республикала бекӀла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли дазу балтахъантала службала хӀянчизарти мубаракбирули, ишкьяйдали буриб. Пачалихъли хӀушачи Россияла югла шайчирти мер-мусала дазурби, Каспи урхьула тӀабигӀятла давлуми сахъли дихӀяхъес хъарбарили саби. Дазу балтахъни хъалибаргла байрамра саби, сенахӀенну хӀушани ВатӀан балтахъули хъалибаргунира мяхӀкамдирухӀели. Ил багьандан биэс хӀушала ургаб дебали бахъал гъабзадешчебти игитуни лебтира. Бара гьалабван Россияла Президентли хӀуша низам-кьяйда далтахъути мубаракдарира, хӀушани улкализир урехи агарти шуртӀри акӀахъни багьандан. ХӀушани дебали мягӀничебси хӀянчи бирулра, улкала мер-мусаличи лябкьуси вайдеш тӀашиулра, халкь урехи агарли хӀербиахъес халаси пай кабирхьулра, викӀи Васильев. Илдала дурабад дазу балтахъантала гьалав гъайухъун Россияла УФСБ-ла Дагъиста управлениела начальник Олег Усовра. Илинира ведомствола хӀянчизарти цархӀилти органтачил бархбалги бузули, пачалихълис ва илала дазурбас урехи хӀебирахънилизиб бузнилис халаси баркалла багьахъурсири. ГӀур балбуцла дазурбазиб бузерилизир сархибдешуни диахъубти хӀянчизарти наградабачил шабагъатлабариб. Балбуц республикала творчествола коллективтани чедаахъибти пагьмуртачил хъараахъурсири. Дагъиста бекӀла къуллукъуни дузахъуси Владимир Васильевли итни бархӀи гьар жумягӀ дурабуркӀуси бузерила совещание дураберкӀиб. Сунечирра республикализиб саби лугӀилизи кахӀесили бузути адамтала лугӀи камбирнила масъултас хасбарибси. ИшбархӀи нушани хӀербируси масъала дебали мягӀничебси саби, буриб Владимир Васильевли совещание ибхьули. Улкала Президентли Россиялизиб хӀербирути адамтала мискиндешла даража кӀинали гӀяшбарни тӀалаббирули саби. Бузерила мерани ахӀекӀахъубли, бузес бирути адамти хӀянчиличиб гӀехӀебуцили, ил масъала арзес нушаб имкан хӀебикӀур. ИшбархӀилизиб республикализиб 26 азирцад адам хӀянчи агартиван республикала центртазиб лугӀилизи касили саби. Халкьани-ургабси организацияла лугӀурби хӀясибли биалли, Дагъистайзиб хӀянчи агарти 174 азир адам лебли саби. Ил масъала декӀар-декӀарти тяхӀурти пайдаладарили арзес вируси сай. Цаибилгъуна, леб чули вягӀда хӀебигьи хӀянчиличи адамти бурцути руководительти. Ил закон булъуси анцӀбукь саби. Наб ишбархӀи илдигъунти анцӀбукьлумачила ункъли багьес дигулра, викӀи республикала бекӀ. ГӀур Владимир Васильевли ил кьялилизиб чебетаибси хӀянчи дураберкӀахъес правительствола председательличи ва районтала муниципалитетуначи хъарбарибсири. Дагъиста бекӀли гӀурра буриб, гӀергъити 3 дусла бухӀнаб Дагъистайзиб лугӀилизи кахӀесили бузути адамти 3000-личи гъамли камбиубли саби или. ИшбархӀилизиб бузерила рынокличиб, вачарла, жамигӀятла берк-бержла, гостиницабала кьялубала бизнеслизиб бузахъес специалистуни тӀалаббирули саби. Илала дурабадра, викӀи Васильев, вегӀла бугали тӀашбизурси масъала саби гьарра шайчибад багьудичебти, чула санигӀят ункъли балути специалистуни агни. Багьудила учреждениебани ишбархӀила тӀалабуни таманхӀедирути специалистуни хӀядурбирули саби. ХӀянчи бедлугуси руководительлис биалли, сунела бузерила опыт лебси хӀянчизар сай уцес дигуси. Республикала бекӀли гӀурра хӀисаббариб, Дагъиста дураб дагъистанланти хӀянчурбачи ункъли бурцули ва илдани чула устадеш чедиахъули диъниличира. Жагьил специалистуни хӀянчиличил гӀеббурцнила масъалала черкад нушаб ункъливан пикридухъес чебиркур, викӀи республикала бекӀ. Совещаниеличи Владимир Васильевли цагьатӀи мягӀничебси ва аргъбаибси масъалаличила гъай ахъдуцибтири: Дагъистайзир пачалихъла цати имтихӀян дурцнила масъалаличи. ДурхӀнасра бегӀтасра багьес чебиркур пачалихъла цати имтихӀян дурцни дурхӀнала психикаличи бируси гуж ахӀенну, чула челябкьла гӀяхӀси биахъес дурабуркӀуси къайгъи биъни, буриб Дагъиста руководительли. Совещаниеличи гъайухъунси Дагъиста экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ дикуси министр ГӀусман Хасбулатовли буриб, 2015-2017-ибти дусмазиб Дагъистан Россияла шагьурти-ургаб бузути адамти лугӀилизи кахӀесибтала 53-ибил мерличибад 24-ибил мерличи гӀяшбиъниличила. Северла Кавказла федеральный округлизиб ил шайчиб Дагъистай кӀиэсил мер бурцули саби, викӀи Хасбулатов. Илини буриб, Дагъиста гӀяхӀти шуртӀри лер адамти строительстволизиб, вачарлизиб ва цархӀилтира мераначиб законна тӀалабуни хӀясибли лугӀилизи касили, вягӀдурти дигьи бузахъес. Министрли мисаллис гьанбушиб Дагъиста реестрлизир лугӀилизи касибти 59 азир базар лерниличила, илдазирад верхӀел вачарла юртани сари. Илдала директортани дахъал анцӀбукьлумазиб адамти хӀянчиличи бурцухӀели, чус пайдалис закон булъули саби, викӀи министр. Ил масъала ирзули, Хасбулатовли илди лерилра базуртачирти мераначи видеокамераби кадизахъес ва илдала бузери хасти органтала хӀерудилиуб бихӀяхъес ибси пикрира гьалабихьибсири. Совещаниеличиб ахъбуцибси масъалала чевкад гъайухъунси Дагъиста духӀнарти къуллукъунала министр ГӀябдурашид МяхӀяммадовли буриб, ишдуслизиб дурала улкназибад нушачи бузес бакӀибти 22 азир адам учётличи кабизурли саби или. Нушачиб чебси хӀянчи дурабуркӀули, дурала улкназибад бакӀибтази закон агарли чула баркьуди абхьахъес ихтияр лугули ахӀенра. ИшбархӀилис Дагъистайзиб бузути дурала улкназибад бакӀибти 6 азирличибра имцӀати адамла республикализиб бузахъес ихтияр лугути документуни лерли сари. Илала гъайлис жавабли биахъубли, Владимир Васильевли буриб, гьала-гьала бузерила мерани дурала улкназибад бакӀибтас ахӀенну, ватӀанлантас гьаладирхьес чебси саби или. Гьайгьай, цацабехӀ предпринимательтас дурала мераначибад бакӀибти адамти хӀянчиличи бурцес хайрила саби. Илдас камси къия-хӀекь бедлугули, вайти шуртӀразиб илди бихӀули саби. Илди анцӀбукьлумас ахир кабихьес гӀягӀнибиркур, чӀумали бурибсири Владимир Васильевли. Совещаниела бузерилизир аргъбаибти цархӀилти масъулти хӀердарибтири. Илди-ургаб республикала мер-мусаличир сагати школаби заманаличир ибхьнила ва цацадехӀ школабазиб капитальный ремонт дурабуркӀнила шайчирти масъулти. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб республикала Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидовлиСаидовли, правительствола председатель Артём Здуновли, республикала бекӀ ва правительствола администрацияла руководитель Владимир Ивановлира. Дагъиста миллатла политикала министерстволизиб жамигӀятла кумекличил миллатла ва динна вайнукьадеш агардирни бикӀуси темала чебкад конференция бетерхур. Балбуц «Нушала юртаназиб даршудеш» бикӀуси проектла дазурбазиб дураберкӀибси саби. Конференцияличив экспертун дураухъунсири политолог Сергей Маркедонов. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дариб республикала миллатла политикала министрла къуллукъуни дузахъуси Татьяна Гамалейли, миллатла ва динна организацияла руководительтани, министерствобала ва ведомствобала ургани, жамигӀятла организациябала вакилтанира. Конференцияла бутӀакьянчибани Россияла мер-мусаличир миллатла ва динна шайчирад вайнукьадешла анцӀбукьунала урехи алкӀнила бекӀлидиубти кьялуби пикридарибтири. Конференция ибхьули Сергей Маркедоновли буриб, гӀергъиси замана Северла Кавказличила нушани дахъал вайти хабурти иргъули ахӀенра или. Ил анцӀбукьли бурули ахӀен Северла Кавказлизибси аги таманни гӀяхӀбухъи биъниличила. Дагъистайчила гъайикӀалли, Россиялизиб ил республикали мягӀничебси мер бурцули саби. Ишаб бурес чебиркур, Северла Кавказла цархӀилти республикабаниван Дагъистай саби хъархӀерагарси республика ветаэс дигниличила багьахъурси ахӀенри. Иличи ургӀебли, 1999-ибил дуслизиб халкьани-ургабти вайнукьаби бакӀибхӀели, дагъистанлантани Россияла кьяли буцибсири ва илдачил бургъули чула чӀумадеш чедаахъибтири, викӀи Маркедонов. ГӀур Маркедоновли миллатла ва динна экстремизм тӀинтӀбиэс кумекли диэсти анцӀбукьумачилара тӀинтӀли бурибсири. ГӀур конференция суалтас ва жавабти дедлугули даимбарибсири. Гьанна нушала ва дурла улкназирти багьахънибачи лехӀдизирая. Россияланти июньна 7-личи вархьси эфирлизи улкалантачил гьунивиуси Россияла президент Владимир Путинничи суалти дурхьес даимбиубли саби. Россиялантани гӀергъити чумал бархӀи Владимир Путинничи бекӀахъудила, пенсия кайсуси замана ахъбурцнила, хъулрала ва ЖКХ-ла, илкьяйдали бекӀахъудила экономикала къалабачи къячдилкути азирти суалти дурхьули сари. Россияла политикуни бирхули саби июнь базличив улкала президент Владимир Путинни Китайлизи дурабуркӀуси бузерила архӀяли кӀелра улкни-ургарти бархбаслуми гьаладяхӀ дикахъес сагати имканти лугниличи. КӀелра улкни-ургарти бархбаслумазиб ишдуслизиб бекӀлибиубси анцӀбукьли вирар Россияла президентли Китайла Халкьла Республикализи дурабуркӀуси бузерила архӀя. Ил гьунибаъниличи цаван хӀядурбикӀули саби Россиялизиб ва Китайлизиб. Иличила буриб даг «Россия ва Китай» бикӀуси халкьани-ургабси конференция ибхьули Маргуловли. Илини бурни хӀясибли, кӀелра халати улкнала гьунибаънилизибад дигахъуси саби ишбархӀила дунъяличибси агира или. Россияла президентли Россияла БархӀила байрам июньна 29-личиб Кремльлизиб дураберкӀахъес ибси хӀукму къулбасбарили сай. 2028-ибил дусла июньна 29-личиб Россияла БархӀила байрамличи Кремльлизи 1500 адам жибарили бирар, бурули саби хӀукмулизиб. Документлизиб чебаахъиливан, балбуцличи Россияла Федерацияла правительствола членти, Федерацияла Советла ва Пачалихъла Думала, мер-мусалис гьуни чебиахъути органтала вакилти, жамигӀятла ва динна организациябала шайчибадти вакилти, культурала, гӀилмула ва искусствола деятельти жибарили бирар. Россияла президент Владимир Путин жягӀял майла 30-йчив Болгарияла премьер-министр Бойко Борисовличил гьунивиуси сай. Чула гьунибаънила замана илдани улкни-ургарти мягӀничерти бархбаслумала, халкьани-ургарти масъулти пикридарили дирар. Даг Владимир Путин Якутскла мэр Айсен Николаевличил ихтилатикӀули калун. Чула ихтилатла замана Владимир Путинни Николаевлизи сай Саха Республикала бекӀла къуллукъуни заманалис дузахъес катурли виъниличила багьахъурсири. ХӀуша лехӀдизурли гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб ва делчӀун Саният Шапиевани, режиссер Роза Муртузалиева.